berma muye beba. Lele berolo dada. Getamang mi me germange. Lele berolo dada. Ngo berma jore bursie. Lele berolo dada. Berma muye beba. Lele berolo dada. Getamang mi me germange. Lele berolo dada. Ngo berma jore bursie. Lele berolo dada. Dena ekdom marlirunga ngo ingko pala tadu talagunga ai ato mingkenyima. Depe yem ngolu tu Kumrang, ekum Kumrang kebangko anyong ko ipola ju dunga mako de ngolu ingko langkupe. Tobok ko sikai langkupe. Dem atugam kom bulme bedem ikur tu. Potar le ilang kula ingko dungkuna. Melo bende se deke ke ilang kula i. Kaba hindi dungkuna. Oh, aiya, deme no deme hemilape. Ngo ungkue, agu yang ungku iwe, luwe. De pate makum lupe lagi. Anyong ko ngolu bem, agu nokpe nokpe bermate bem tungoni kapel, bem ami itu sire moi. Ngo dem tanlang ngo marli tatpa sidung. Upake ko ngo gitopa yang mulu bilang ya. Be tungo kome pe komo isi musi dung, ngo berme, no berme, no kundem lupe lagi dung. Temo marli ngalo dem. Dem ya. Mane, makbo mane, mane, ime lega modu nai. Dena, du emeng belok lega pena, ingko du, moti bom du na. Inying kai moti bom la, eme bedem bi abolang kula, dena ngonyi gulme bede, lukuna, lukuna moyam bom kan. Bunyi eme belang, bunyi melila motune na. Dena, de mila yang mo marliru, akon tu. Demo tanle no tanna ko, ngok bet ngok siname mino. Be ngok pali siname mino. Ngok polok isa siname, be ngok agu ome pe ngui silung. Kape be ngonyi mali mali tu imai da. Be ngonyi mali pe lagi mai. Upak be ngonyi atu ipe lagi, ngok ayo, ngok pate bulu me, ngok lu ye, lu ye. Yem delong, long apa nem fix la pai. Udah mako be ngonum lulik ye, yem no mako be me dekelom la lutoka. Dem bim girik pipe lagi, dem mami lo aru ngok, oma birma, ngok birma ima, oma ima. Ngoni birma ima, ngoi. Kue dia, ngok ka ando ka ando. Aiye, bibing, dem lo ngok, engko pongko, ai, tok pongko, de. Aiye, kape ikanye de engko toka no, abing mengke si name, no, ibo, lu olang kumo. Dem nai. Aiye, no muduli ko namo, ya? Aiye. Aba, mamo. Ngomi basim ko, mila basim ko, madut ko, tulu to nango. Ai, pe somjai, pe namam kom somjai, tama pe namam kom moto bongo. Ka ane kom tasulangka. Ngo gumu pak dobar na ko moko somjai dakune. Acha no, kono pa ngok somjai dom. Hami mi imae empala. Nobum kape call itu dunai. Nobum kape karik sutu dunai. Bím ngo kenma pe mima kasina kolola, bím ngo miatto nani, bím ngo milam pe mi kendo kon ami anu bila. Ai, bím no miatto akom, no hupak mima kadung amla kenrong kudam, no side geku pe lagi duda. No mi mima ayange, angkam kode. Emla mutu amul, no tu bím arape, ipak lupak sula dung kuda, nok ape kom bím musu tula. Milokong alum yange tu, eki aki ame mai. Kanam takam dem sogyol bin kompem mudung. Idokom tu, mime ape mun mujun supe aidun, muji supe aidune. Ngo bím galti mang emana na bukke kom galti ana, idokom boje ape nokke na galti kadun. Mime dal na boje ape galti kadune. Ami kom upak tadtokom, nomai boje ape galti dung emdune. Milo kode tu irung, iyange buluke, idokom mime ape de muji pe lagi dung. Upang nom ngo lengum na pe somjai kola amai. No iduk toka, nom ngo ami kangil pe. Ega luk kena da betkut berur la mersi tul lege. No mimi ke No aipe podungem talangka. Ngokom bar bar nom aipe somjai tumae. Aba abin mime ko itamul abin ami ko itamul lo. Nom tu kenno kamai nome ami kangilipe iyane. Ngope ilamae. Ngo santi gelamae nom ngo asope kaligdur. Mimi ke aipe ponamem talangka. Oma no ingko pun koi? Mam ngo agehi permeko, erange borang komoko. Ngolan sapon maye, nolu menam pe iyemun ko mitok langka, pedi iyemun ko milangka ngontu, ati kemen nama, ati lari kemen nama, nolu menam pe ipe milangka, perso ko mitoka, kapedi iyemun, kalo kalo, ko pagi ko mopak la, man pagi ko mitoka nolu ngontu, ati, delok ke ngokom aku malbundu, mai, ai, dari. Abu abung kídare ngom dupo sulangku emla ngom polík kumapeka, ngo bínyim aipekom somjaito, marlangkom somjaito, bínyi iyangem idoku dadan, iyangem idoku dadan idung, ila ngo bínyim somjai ramto, ila ngo bínyim dupo sulangku mae. Hilo, abu abunge tatdung emla, ngo lugot pogot kokong kamae, mime him irolokke bí ngom ibodo bokote suimang, ngo bím omem obitung, uem obitung bí ingko dorkare bí, eme igo langkula. Ngo bím laksuk dadi lope bím ngo suluk ne mino. Ngo tu abun mime kísa ngo tu tasi kelila, hausi kelila ngo imang, edilokom. Ila, nulu bulu ngom atpan subi tokuka. Delokke, ngo lenyeku, ngo side geku, idokom ngokke ekum belo, saman lalim nam takkamem ngo, giyeku ngo gingkujeku, ege badu dadi lope ngo bomeku, bínyi agar elik suekupe. Omo, omo anyi himdan ngodan gíboeku. Ha, duna dudu holo eme epope, eku matello. Idokom ngok sisa yame dem ngo, sisa milo dem ngo. Abut mimelo kanik lamae. Ngo dekep dubo sulamae. Ngok agom poria debong, dem nulu lubo tokuka. De, aikai, hilo, ngolu gedang lusum, lusum lunam hi berok kai, aikai, buluk lupa nam kom lupa, tayin pa, iname ngolu, hilo kelokke, Mako jongki nokom, ngok, gurme dadam me, minam sima peka. Dadam me ngo, dubo sieku, kabo sieku, ati kamang, ngolu, mimang pan mane de. Ato miram mang, ngo api bili kasie. Oma uem kom, ngonyi babe ngonyi. Kain sili ye. Nolum ajeng ame ko kom ngolu minam mang, dorkar mang. Noluk bipanam ko kom kamang, noluk ingko deme, ngolu dorkar mang. Ngoluk api bili kasie. No, leko kom ingko kuma peka. Luta matan mantalang kula ima peka. De, delo mari langka. De berok ke. De aiye. No, ilok loke. De pe ye silangkuka. Meme suma pakano, yai ka awa nokom. Meme suma pakano, Bose, yo, abino ingko to mo mane ya. Age mosu tolo nongo tas kiri ko geda. Adin tok du ne ano. Adin tok du anti customer rung kamang. Depi do silo melo customer kama cara li hina. Dena nguko milo bojar hilo ati soman de la dukan no, ne sigo me, sige soman de kere namo. Ese ome sa iye ine ko, ingko pun ko dia. Buya parme kona. Parme oma kona. Iye ine ko lalo masi. De, ai la bu aye dunga masi ayang mijinga. Eme itila, mime itila, itila. Mime bom lang kula dolu ta dunjok dung kuna na. Mime kom, opake mime bom kuna kom tas kili lai. Tas kili la. Pura mime dung ko parme oma kom motila, motila ine re ayang. Upak tas kili la bunyi apa nariang ila ya dungku, aku mem kom bengke bunyi dapa dungku. Da oma hu rakeng dukan ilang kula pa kalaram lang kula building em kom, dui tola tin tola pa mosalang kula. Tani ade, de pani. Ko anyi em kom hostel la mala kampo pa budu dungku. Ni me tani me je la ye je milo de kepena idu na milo ayama me pak dongkung kom. Ni me tani ya kena da la ye milo de kepena idu kuna. Omo de.